A solid heart decay under the crown Taking the weight of which has yet to be found No, Zero Titan non de morte, Zero Titan non de morte Zero Titan, sei troppo stima Ti stimo troppo, cazzo Una 17, perché adesso cosa puoi fare? Una 34 Deathmatch a squadra Impareranno a temere i 54 Niente di nuovo Poi che clan è? Oh, eh, la cosella Clan di biscotti? Stai schifo, bastardi Allora, dobbiamo tenere già mirati, eh Di qua, di qua Vedete? Che ne spunta uno? Ce n'erano due Ho fatto una, guarda, non devo scappare Devo star bene lì e sdraiarmi Che cazzo fai? Scemo di merda Oh, mamma mia Che skill Dove vai, Zero Titan Ancora, con lancio amici Che cazzo fai? Sera, fa terra Vai Mamma mia Mamma mia Sera, risolta Arriva un HC XD Reda abbaccuta Coglione Tira le tue minchia di granate Bravo babbo di merda Ah, è avuto culo Hai avuto culo Ma tanto Che cacciao? Attenzione HC XD nemico localizzato C'è qualcosa che sta andando un po' male Sta partita Nomad demolito Cacciato Amori Attenzione Approvvigionamento nemico in volo Nemico a terra HC XD online Spectra ammazzato Spectra ammazzato Ora li vedo Coglione T'è la tua Marshall di sto cazzo È pronto UAB alleato In arrivo Babab Guarda il francese ce l'ha fatta Ce l'ha fatta A prendermi Ma ora ti faccio la sua presa Coglione Per questo di ammazzarmi Vieni qua Coglione Minchia questa qua Ho fatto tutto il contorno Come di prenderlo Senta qualcuno Con le cuffie qua Ma non vuole uscire Non c'è più Ok Merda Se l'ha cercata Attenzione Approvvigionamento nemico in volo Che cazzo Vabbè Versaglio localizzato Gangster abbattuta Hcxd nemico Nell'area Uccisione Ma Te Se è per questo qua Coglione Do metterti davanti Cazzo La stiamo perdendo La stiamo perdendo Colpo fulminante nemico Attivo Che cazzo Persa Guapini nemico Inerdo La stiamo perdendo Sfumata Black ops Cazzo Anche te Zero Titan cazzo Uccisione E dai 20 a 11 Non c'è male Vabbè Vabbè 25 a 21 Vabbè Parliamone Parliamone – Vabbè Vabbè – Grazie a tutti.